Vanuatu Football Federation mo ol fans blong futbol raon long kantri i stap luk rere finis from bigfala futbol match ya. Hemi wan match we bae hemi yunaetem siksfala provinces mo blong save se wanem klab nao bae i representem Vanuatu long OFC Champions League. Hemi fes leg match blong Rue Rue Football Club mo Galaxy Football Club blong faet from wan spot insaed long Oceania Football Confederation Champions League. Match ya Penama Football Association champion klab nao Rue Rue Football Club bae i hostem Port Vila Football Association champion klab Galaxy Football Club. Nao we wi stap, tufala klab ya i wel pripea from bigfala futbol match ya. Galaxy Football Club i stap gotru finis wetem preparesen blong hem long Port Vila Stadium, semak long Rue Rue Football Club, afta we sam plea blong Rue Rue i stap yet long kapitol blong Port Vila mo bae oli mekem we blong olgeta long wik ya blong travel i go long aelan blong Santo. Fes leg match ya bae i kikof stret long Soccer City Stadium long Luganville long namba 18 blong manis ya. Seken leg blong tufala klab ya bae i stap long Port Vila mo Galaxy Football Club nao bae i hostem Rue Rue Football Club long Korman Stadium. Kit Inge, VBTC Sports.